pangabating na ning pamakikaluburan miking Diyos, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan, ayemi sinisyan. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban parati ming pagdulapan, ing pakalulunad kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban atal usmi king Diyos, magsalitaya kaya kami, ngaring mga palyari king biyemi, aldo. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban aldo, manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban atalus mi, imulaganing pamanyamba king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban daguling lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamilataning maralas at pamakinabang. Malugodayin do, saupan mo kami. Banigalang milaring katawan mi, anting santunganing Espiritu Santo. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban apakilala mi, ing dangalanan ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi, king mitmong sipagan at kalawusan na loob. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban patawaran nila, manibat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban akilala mi, ing dewa kananing pamagdulap, king sarili ming kapakanan, nengatin na mga peperwisyo karing aliwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid na palaganap, king pibandyana ni ting yato. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban idake milaring aliwa, king gelingan mi, para king ikasaplalanan ning komunidad. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban tanggapan ning kekeng katungkulan king komunidad, king espirito ning tapat apaman yuyo. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban ing banalay espiritu, tayranet pasik na nga ning Santo Papa, ding obisbo ampon ding pari. Malugodayin do, saupan mo kami. Bani pagkaluban kaming dakalabokasyones, king pamagpari at bierelihiyoso. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban adalamya ing belwan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalu keyo. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban king nano mga tutuklas dat apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan kinging Diyos siyang makiupaya kaya kami, ampon king sabla. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob king karinaning ipangatyubanwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban kanita mate kami at yuking kapayapan at pamikasundo kang Kristo, ampon karing paramin tao. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban ni pamatulan kami, king kamatayan daring pakanalan mi king biye, paulining kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugodayin do, saupan mo kami. Banding kapatad ming meyango na biye, agad na lang midakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugodayin do, saupan mo kami. Ngayon po tayo miktang manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Badala Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan, ipanalangin mo yung kabilugan na balayaning Diyos, mananasanang nipayabot ngan kaya kami, ingalangangga mong saup. Gino, binyeme Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumaup kaya kami, king balang penandit. Ibiyem kaya kaming grasyang magsakdal kami kayo, king nano mang kekeng kailangan. Amen. Panalangin a kapasalamatan. Ginong Heso Kristo, tunay at yuking kasantusan-tusan ay Eucharistia. Sa sambanda ka, may tulaya ingigpa, king iya ampong ika may kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakis kasundo na ing sabla, king sarili na. Ipagkaloob mo kaya kami ing grasyang tunay, kapasalamatan, para king anggang dapat ningig pa, para kay kami. Laus kesa nalub,
magsalbat karing kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya ingalanganggang igpa, para king kalam ning biye. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage ke tiyato, para ke kami. Abalo milasanang gamitan masalese, ban kapamilatan da dagulin lugod mi para ke ka. Baboning sablang kapasalamatan mi kaya ingig pa, ing tinubod na ka ke kami, bilang peka maragul diling tandaning kayang lugod, ban ikabus na kami ating hanggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo't pangasubling mebye. Pasalamatan da kagino, imbinyeme ke kami, ing mismong indumo, ban maging indumiyang alanganggang sao, manano na sanang dingdakalakalam at tinggap mi, ulining kayang pamamalitan at lalong-lalo na ulining pamagnobena mi, di na kaming lalong maragul akapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, ampong king alangangganang sao, ning malugod ming indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal ng kaburian ning Diyos, at manatili ke sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan at Trinidadigpa, Anak at Espiritu Santo, nibiye ing dangalan, ligaya, ampong kapasalamatan, angga king alangangga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Heso Kristo, piyako mo ring kekeng kasakitan, at pisanan mula ring ke kaming kalungkutan, ban ipakit mong masala ke kami, ing ulaganan ning kainan at kapibabatan ning tao. Malugod mong pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit, ipagkaloob mo ing deta sanang hanggang ating kapanamdaman. Paulining sakit, akilalara king makabilang la karing mepili, aawsan mong nuan. Saupan mo lang makatalos, king kayabe mula, king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yato. Amen. King lagyo ning ipa, ampo ning anak, ampo ning banalay Espiritu. Amen. Amen. Naldagyaw, Bless Constantine and Chris Apimwarn, Richard Paulo, Gia and Ricardo Gyao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Aris and Marlin, Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Josepina Manlutak, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leia Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, J. and Chica Reon, Ernesto Bolos, Emerito, Senaida, Emersen, Ken May and Erica Summer David, Shane, Kevin, Marco and Sion Manabat, John Alfred, April Anika May, Aliana Marie, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro,
Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Meng and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Nolly Harold, Melvin and Jane Lagman, Christopher Dungo, Joy Gonzalez. Paraking birthday ng Cristel Del Castillo, Maria Estrella, Sam Daniel Agabao, Magdalena Funsalan, Maxima Santiago. Wedding anniversary ng Ruel and Carmen Bautista. Paraking makapasibaling kayadwanan dadi, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Irelan Claire Sikat, Ninya Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Aisel and E.J. Valentino, Joseph, Emilu and Eitan Di Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang Diwi, and Irene Remedios Venus, Rizalyn Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie Charmaine, Ronilio and Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelyn Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Bitug, Elisa Conrado, Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela, Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Piches Ocampo, Joshua Angeles, Jay Carreon, Romana Ocampo, Lilibet and Ernie Etchage, Francisco Domingo Jr., Jose Ocampo, Kevin Ibon Gasa, Christine Dayan Santiago, Nini Buncayo, PJ and Jessica Rodrillo. Paraking malagwang kapaldanan dadi, Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Monico Tungol, John Edward Mariano, Miguela David, Marites Sebastian, Rupina Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Ines Gosum, Norma Gueco, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Lucia Flores, Marieta, Rael, Rogelio, Wela, Raquel, Eric, Rina Kayanan, Yoli Malasike, Romeo Lasco, Francis Lasco, Marcelino Lagman, Jane Lagman, Roman Torres, Rodrigo Ocampo, Jose Pepi Sason, Gloria Santos, Safety Delivery ng Jessica Rodrillo, Christine Joy Isip. Para ka rin kapayapan ding kaladwa, Jerome, Maria, Ulian, Semyon, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giaud, Dr. Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalya, Hamercar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quentin Sr., Quentin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristita, Antonio, Maria Emericiana, Marcial, Trinidad, Roberto, Herihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn, Aguas, Angelina, Liberato, Magbanwa,
Marcelano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena, Kivas, Among Tony Dimual, Jesus, Tayag, Helarmo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Lydia, Paule, Ernesto, Alfonso, Banjo, Serrano, Roberto, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getolio, Luciana, Eduardo Calma Sr., Rafi, Jennifer, Feliciano Sr. and Jr., Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Julieta, Karel, Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Donicio, Mervin, Dalugdagan, Sita Tess, David, Gastor, Auring, Santiago, Erning, Sevilla, Bernardo, Nicolas, Rafaela, Manlutak, Niolas, Apolania, Herminia, Herminigilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentin, Jaime, Marisa, Crisanta, Vevincia, Jolica, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Teresita, Mendoza, Felix, Virginia, Aurea, Nestor, Ricardo, Bernardo, Roberto, Eduardo, Agustin, Melanio, Diosdado, Elena, Corazon, Lucila, Emerenciana, Salvador, Reynaldo, Torres, Lucia, Regino, Punanan, Ronnie Ray, Rosendo, Jose, Teresita, Saturnino, Charmaine, Edgardo, Pantig, Rossi, Hinco, Gregorio, David, Sopriano, Barbo, Ricardo, Parico, Cristina, Sebilio, Magdalena, Fernando, Karina Kubakub, Magdalena Regala, Riciel Abondo, Oscar, Felipa, Epifanio, Hermogenia, Gregorio, Yusteniao, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, James Kerr Alarcon, at ding maldang kaladwa kim purgatorio, lalong-lalo na karetangalanang makaganakapo karelo.
Kaluguran kong kapatad, makatipon tamo po ngeni, kilagyo ng iba, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Ing garasya ng ginutamong Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos iba, ating pamakiyagom ng banal Espiritu mantabi kay kayungan. At kekan temor. Pagmasusyan tayo po ngeni, ing Miyerkules king kawalu ng Domingo ning karaniwan na panahon. At kabang pagsadyan tayong pagmasusyan iting misteryo ning lugod ng Kristo kaniting misa, sisyan tala pa mo din kay katamong kasalanan at madiga po tamo king ginuba na katamong patawaran ampon pasignangan. Ginong Yesus, ikang pepakit kaya kami king dalan papunta king iba, Gino pakalulu. Ginawa pakalulu. Ikang minye kaya kami king pamamatula ning katutuan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ika ing maya papastol at atayid kaya kami king alanganggang biye, Gino pakalulu. Ginawa pakalulu. Ing Diyos sa lubos mayupaya pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, iuli na katamongan sana king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. O Gino, ipagkalob mo sana kaya kami king mabilog ayato mituntun niya king dalaning kapayapan mo, ating banal kapulungan mo suyuan yang mipnong tula ampon kapayapan. Itiadwan mi kaya ka o Diyos, king kapamilatan ng Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo king kami itong aning banal Espiritu, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat, king mumuna ng sulat, San Pedro. Uling baluyo nung nano ing meging bayad, ning pangatimawayo ketang die alang kabaldugan. Amanayo karingkekong pipumpunan. Ing meging bayad na eyametong abage, amalyaring milako, ulaga. Antimo ing ginto, o ing pilak, mitimawa kayo kingalang kasing ulagang sakripisyo ng Kristo. Ame garing metong abiserong tupang, alang dungis, ananumang kapintasan. Pinili nening Diyos bayo pa melalang ing yato. Ing nipakilalaya king panahon akasalukuyan alang-alang ke kayo. King kapamilatana, meniwala ko king Diyos, ape pasubling niye keyo, at pepaligaya keyo. Inyaing kasalpantayanan yu, at kapanaligan, makapamisan ngan king Diyos. Ngening ikwayong melinis king kapamilataning pamanupadyo king katutuan. At ikwayong mekatapat alugod karing kapatadyo king kasalpantayanan. Manatili ko sanang nikakalugod kambening mabilugyong puso. Pablasang kapamilataning mabye at talanganggang amano ning Diyos, mga bait kong pasibayo, antimong anak ning pengaring alang kamatayan, at eking pengaring atin kamatayan, antimo ing sasabyaning kasulatan. Ding sablang tao mengarila king dikot king parang, ating sablang kamalan da mengari mo king sampagan na. Ing dikot lalangi at ding sampagan na mga tanggal la, dapot ing amano ning Ginu manatili kapilanman. Iting amano yaing mayap a balita, ami panaral ke kayo. Ing amano ning Ginu. Salamat king Diyos. Ing pakibatamu, purian me ing Ginu o Jerusalem. Ulitan tayo po. Purian me ing Ginu o Jerusalem.
Purian me ing Ginu o Jerusalem. Purian me ing kekang Diyos o Sion. Iya ing patibe karing kekang pasbul at kekalang panwanan ding kekang anak pakibat. Purian me ing Ginu o Jerusalem. Iya ing babye kapayapan karing kekang angganan at king mayap diling trigo karin naka pakabsyan. Potang muto siya, agaditing matutupad ketiking yato, pakibat. Purian me ing Ginu o Jerusalem. Papabal na ing amano na kang Hakob, ding tuntunan at kautusana kang Israel. Karing aliwang bansa iti enagewa, ero akikilala ring kayang kautusan, pakibat. Purian me ing Ginu o Jerusalem. Awsan dakong kakaluguran nga naning Ginu, uling ing sablang dimdam ko kang ibpaku, pepabalo ko kaya kayo. Ing ginuman tabi ke kayo, At kaya kaan temor, amamasang iba't king maya pabalita agpangkang San Marcos. ligaya kaya ka o Ginu. King panaw na ita, tilo king dalan po kaya Jerusalem, mumunaya Yesus karing alagad na. Ding alagad mitnulang kapikakunwan at ding taong tutuki kaya tatakot na laman. Misan pa kewani nung Yesus ding labingadwang alagad at sinabi na karelang mapaliyari kaya. Lawan yu nga nakarela. Paukyat tamo Jerusalem at karining anak na ning tao miabyeya karing pamuntok daring saserdote at eskriba. At ulandeng mate at ibyere karing pagano. Deti panyunure paglorande pamatbatande at paten. Dapat kay bat na ning atlungaldo subliyang mie. Linapit lang ang Jesus ni Santiago at Juan na anak ng Zebedeo at ngara, Maestro, atin keng buring aduan keka. Naning buri yung aduan ka na kung nga ng kinotang karela. May kibatla, nung lukluk na kaking maligayang kayarian mo, ipagkalob mo sa ing makalukluk keng mingat bake ka. Sinabi ng Jesus karela, eyo baloy nga aduan niyo. Api ba tayo kaya ing kasakitan na pibatan ko? Papaliyari kayang pabinyag kayo kalupa na ning binyag apaminiyag da kanako. Maliyari kami, ngarang may kibat. Sinabi ng Jesus karela, ing kasakitan na pibatan ko tunay yung pibatan, at mabinyag kayo king binyag ko. Ala kong upayang mamili, nung nino'y magbili king dane kong wananat kayli. Ding luklukan na sasabyan nyo sa sadyanaw ning Diyos para karing pinili ng lukluk kareti. Inyang dimdam daring apulong alagad iti, mimwala kari Santiago at Juan. Ulinita, pepalapita no ang Jesus karelat nga na, balwan nyo. King ding pagano giginwan do ring bibilang dang pamuntok da, at ding mamuntukan nila ring mapaminto. Kaya kayo makanian, nung indinuman kaya kayo bisayang maging marangal, maging talasuyo ya karing aliwa, at nung metong kaya kayo burinang maging mumuna, maging alipan dering sabla. Uling agyanging anak ning tao, di natangban pasuyo, nuneban sumuyo, at idawo na ing biyena, king pangayat busda, ding dakal. Kaluguran kong kapatad, ing mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian kaya ka o Kristo.
Dakal po siguro pamilyar kay katamo, kingamanong sangla, ne po, sangla. Potang ating kangatipon alahas, potang alakang pera, sanglami. Ban kanita, denandakang pera at agamit mula. Ingamanong sangla, yapin po itang ating kang piprendang maulagang bagi. Inyapin eme mo kabud pamisali. Nune sa sanglami. Bakit? Uling datang ingaldo, sana at busan me. Potang manyang laka, eme pamye. Eme pamisali. Sa sanglami, uling datang ingaldo at busan me. At busan me, uling itang ulaganan ng pamanyang lamo, yapin itang ulaganan ng pamanat bus mo. Inyapin ding pawn shop, at inlapong aman no na interest, ban kanita ayat busmig meto nga bage, itang service charge, kuanande. Nung malya ing pangasangla, malya ing pangayat bus. Potang isip-isipan kepo ing amanong atbus. O bakit kaya king kasalpantayanan, aw santay Jesus talapan atbus. O ba't kaya awsan taming kaligtasan, anting pamanatbus? Buri ng sabyan, nung ating talapanatbus, ating minyangla. Nung ating pamanatbus, ating misangla. Kaluguran kong kapatad, ingmumo ng pamamasa sa sabyan ng San Pedro kay Katamo, na ing Ginong Yesus, iyaing talapanatbus. At ing ulaganan ning pamanatbus na, yapin ing sarili ng daya. Buri ng sabyan, itang ama na tamong pamikasala, at ing pamikasalang daraptan tamong ngeni, potang daraptan tamo ing pamikasala, sasanglamo ing sarili mo, king demonyo, at Iesus, ing manatbus keka. Nya kaluguran kong kapatad, nuka rin me sa sangla ing sarili mo. King kwalta, king upaya, nuka rin king pamanako, king emasanting nga ugali, king pamanyira. Tandanan niyo po, ingamanong kasalanan, masyado ne pong usual kay katamo, inyapin neng kaya, tane si seryosuan eh. Pero tandanan mo, ingamanong kasalanan, kalupan ni ingamanong pamanyang la. Uling potang daraptan mo ing marok, sa sangla mo ing sarili mo king marok. At potang lalapit tamo king kumpisal, lalapit tamo karing sakramento, payat bus tamo yung sarili tamo, kingapong Ginoo. Inya tandanan mo, masyado kang maulaga para king pamikasala. Masyado yang maulaga ing pangatao mo, kasi eya at eya pereng menat buske ka. Apong Ginoo yung menat buske ka. Inya piningkahi po, o ba't potang sasabihan dang magkano ka, o ba't may insulto ka? O ba't ningkay sabyan da ka, makanyan paling sasabihan mo, magkano kawari? Masakit po ito. Bakit? Ot man nasakit tamo. Uling kapilan man nga tamo ki sarili tamo, emo ko asali king pera. Naning malyaring makapi salike ka, alangaliwa. Nune ing sukat mong ating mikibandi at agyong manatbuske ka, yapi ni nga pong Ginoo. Inya kaluguran kong kapatad, ing ulaga tamuan tintaw, eya masusukad king kwalta. Eya masusukad king pibandyan. Ing ulaga mo, yapi ni nga pong Ginong mipako king krus. At alang aliwang kwalta, ang makatapat kanita. Inya'y maragula ko tangke katamo, nuka rin me sa sanglaing sarili mo. No karing kasalanan ning ulit-ulitan mong sasanglaing sarili mo. May kailangan mong balwan,
na alayang patugot manat bus ingapong ginukeka, ban kanita milako ka pangatali king demonyo, milako ka pangasangla king ponsyap ng satanas, ban kanita mibiyebye kang malaya anting tao. Ing nasa na ningapong Gino, anyang at busa na katamong ibat king krus, eta na sa sangla ing sarili tamo. Uling masyado yang maling pangatao tamo, ing ulaga tamo, yapin ingapong Gino. Nya sana po kaluguran kong kapatading maragul ako tang naning kasalanan na ulit-ulitan ko. Mekad panahon na, ban kanita baywan ko yung ugali ko, ban kanita tuknang ning mamatbus ingapong Gino, uling masyado kong maulaga kesa aking pamikasala ko. Ing Diyos, talapan at bus, isatanas, karin tamo man yang la, no karin ka, sangla o at bus. Amen. Talakad ko po. Mausta mo king ibata mo nga tsubanwa, bantok nangan tanang sasangla ing sarili tamo, king ponsyap ng satanas, at akit tamo saning ulaga tamo anting tao, king pamanatbus na ning Gino kekatamo. Ing ulaga tamo, yapining daya ng Kristo. Inya nga tamong lumapit kaya't makisabi, Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Gino, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para karing mumugit king gobyerno, era sa kakalingwan king ing tune karangalan, at yuking pamanyuyo karing memalen at alayo king ila palawelang antimong Gino karing karelang sasakupan, ipanalangin taking Gino. Gino, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para karing daralan kasakitan, atalastas dasa king ingkarelang pamagdusa, malyari ranggawan dalan papunta king tagumpe, antimo ing depatanang Jesus, ipanalangin taking Gino. Gino, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para kekatangan, mi pamisan sa king Diyos, ing kekatang kasalpantayanan, at kapanaligan ngening balutana, ing bayad ning kekatang pangayat bus, ipanalangin taking Gino. Gino, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Pasalamatan da ka oy pa, ulingin at bus na kami king upaya ning kasalanan kapamilatanan ning daya na ning kekanganak king Ginoming Jesucristo. Manano na sanang akit ming kaming ulaga, banal doldo ning biemi, emi sa sanglaing pangataw miking marok. Itiadwan miking kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Pipuri ka Ginong Diyos ning metos sikloban ning kayapan mo, tinggap miting tinape ang pangmike ka tinape bunga ning gabon at pipagalanan ning tao, para kaya kami maging tinape na ning biye. Ipuri ang Diyos, kapilan man. Mipuri ka Ginong Diyos ning metos sikluban ning kayapan mo, tinggap mi tingala kayang pangmike kalakibat karing ubas sampon pipagalanan ning tao, para kaya kami maging inumanan ning kaladwami. Ipuri ang Diyos, kapilan man. Manalangin kay kaluguran kong kapatad, maning kay katamong daon, matanggap para paning Diyos, sibpang mayupayang tuto. Tanggapan sa aning ginuiting daon karing gamat mo, king ikapurit kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katayang kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos sa ibami, ikang panibatan dareting daon mi,
king banalalagyo mo, at pabanal king iampang ding malu kaming kasuywan. Pagkaluming pakalulong mo, baniting biryan mong panibataning meritumi, yan namang papalyarian mong makapangain tulid ke kami king ablas mo. Itingan puadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. King ginuman tabi ke kayo, At kaya kaan temurin. iyat nahilaring puso yo. Makayap nano king gino. Pasalamat taking Gino a Diyos tamo. Iti karapat dapat at Tunepin karapat dapat at matuliding puryan ang pon pasalamatan da kakapilan man ang pon no karin manoy pa, Diyos sa malugod ang pon maganaka. King uli na ketula mong binayo yung sabla-sabla at pigkalaman mo kaming mirakayanan king gimpanana. Bistaman Diyos ya Jesus makanyan man linubas na yung sarili na king galigayan at king pangasalwak ning daya na king krus, pe pamayapan ming meto sikluban. King ulinita, mi pay baboy at mi pay gitdili king sablang lelangan at milyari ang panibataning alanganggang biye karing sablang susuyo kaya. Ulinita kang bedaring sablang koro ring anghel ning banwa, ngamingan pong sasabi, banal. banal ya ingino. Diyos sa mayupaya, mitmo yung banwating yato, king kekang ligayo, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyo ning gino, o sana king kakatas-katasan. Tunay kapin banaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampumi. Pabanalan mo sana retingayin king ambun ning espiritu mo, pan para kay kami magawalang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. At atandanan mi pakanitang binging mi pagtaksilan niya, ing ginong Hesus kinwaning tinape, pe pasalamatan na kampon pinuri oy pa, piraso ning tinapit dinwang ne karing disipulo nat ngana. Kwananyeti kayo nga nampon kananye, uling itiing kanakong katawan amidahon para ke kayo. Makanin mo naman kay ba't naningapunan kinwaning kalis, pasibay na kang pepasalamatan at pinuri oy pa, at dinwang niti karing disipulo nat ngana. Kuanan yiti kayo nga nat minom kayo kaniti, uling itiing kalis ning daya ko, ing daya ning bayom po nalanganggang tipan, ami bubu para ke kayo't para karing sablang tao, ban kita mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo meteya, Kristo sinubliyang mebye, Kristo datang yang pasibayo, king kawakasaning panahon. Inyang ining gaganakan mi mapamakalulungi pa, ing kamatayin nating pamanyubli ng mebye ning anak mo, daraon mi kekaiting tinapin na ning bieting kalis ning kaligtasan, lain ming pasalamatan kekaing pepalirian mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo keka. Papakumbabaming pagamwa mo, ikaming ansanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banalay espiritu. Ganakan mi oy paing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganap ya king lugod kambe ng Francisco ing Papa mi, i Florentino ing obispo mi at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mi, at ding sablang miyango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mo kingan, gaon mo kingan karapat dapat magkamit king biye alanganga, ban kayabe ng Maria, ing Virhen induning Diyos, kayabe ng San Jose, ding apostol at ding sablang banal, at inupad king malmong kaburian king kiyakaban ding panawon, puriyan dakat paligayan kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambe nampon kaya, o Joseph pang mayupayang tutukagom ning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan manggaman king alanganga. Amen. Amen. King mipnong kapanaligan at lugod king ipa, mahusta mo kaya, king amanong tiro na ning ginutamong Yesu Kristo.
Ikabos mo kami o ginuking sablang barok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, kingalangang. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo, emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, pansinan ming kasalpantayanan ing kaya kang kapulungan, pamayapan mi ampon bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman kigalanganga. Amen. King kapayapanan ing ginu, mantabe kaya kayungan. At kekan temor. Pakita mo po mi kakapatadtangan king kapayapan. Kapayapan po kaya kayungan. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibiyem mo kaya kami, ing kapayapan. kaluguran kong kapatado, ining kordero na ning Diyos, o ining ulagata mo, i Kristo, amisal wakdaya king krus, mapalad tamang ining tatanggap kaya kaniting banal apamitipon. Gino, Ek matampang tanggap kaya ko, dapot yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Oy pa, kaniting pangaseseming miyuman karing makakabos mong kalam, paniga pumiking pakalulu mo, king kaniti mo ring sakramento mong babiyesikanan ke kami ketiking yato, papalyaryan mo kaming mibilang karing malugod mong panabangan king bielanganga, itingan puadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pugayan tayang ini ing wana Virhen Maria, kapamilatana ning dalit at pamagdawon sampaga. Bukas po, agkatanda kayo po king alas 6 sa misang ahabak, ketiking katamong parokya itang usual daily mass, pagmasosyan tayo po ing kapiestana ning patulunana ning katamong ning arkidiocesis i San Fernando, meto nga ari ning Espanya at meto nga banal ataw. Ya pong patulunana ning katamong arkidiocesis, inya po king katedral, solemnidad yung karelang pagmasosyan at pagmasosyan tayangan po karening eganaganang parokyana ning katamong arkidiocesis. Deta pong bisang o deta pong ating devotion kang San Fernando, dakala pong misang maka-line up king katedral, akit yo po kahit karelang Facebook page, nung bisa kayo pong karinsimba, malyari mo rin po at magmisala po ding kakatamo pong obispo, ihapon dong, ihapo seto, ihapong bobet, ampo po ihapong Nes Onchoco, muli po ketikim Pampanga as usual, ban makiagom king kapag masusyan king arkidiocesis. Dapat reta pong punta king katedral atin pong misa keti bukas alas 6 na ning abak. Ingginuman tabi ke kayo At kekan temurin. nung ating manat bus buri ng sabyan ating misa sangla. Ingginong Yesu Kristo pepakit na kikatamo ing ulagatamo Diyosya. Ing menat bus kay katamo, Diyosya. Inyay nga dwa na kay katamo, kabang tutwa tamo king biye. Manano na sana nga tamo pisang lasang laing sarili tamo king marok, king kasalanan. At bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupayang tutukang bedaring kay kayong pamilya, ing iba, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ing Eucharistia miyambang ne umeta ng king lugod at kapayapana ning kay katamong talapan at bus. Salamat, King Diyos. Indo ng Kristo, Indo ng Kristo, nanumoy nga doon po.
ng Kristo, ani ko king malang. Ipakit ing anak mo, anong kuming satsad mo. Indo ng Kristo, Indo ng Kristo,